Hallelujah. Afi lɛ miiba naagbee, ni ŋmɛnɛ nikanemɔ wɔbaakwɛ ŋmalɛ wiemɔi komɛi yɛ hemɔkɛyeli he. Our final reading for this year is on faith, and it is my prayer that God will increase your faith as you listen. God bless you. Hebribii awolo, yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku. Shi hemɔkɛyeli ji nii ni wɔhiɛ kã nɔ lɛ anɔ hewalɛ namɔ, kɛ nii ni anaaa lɛ anɔ mimaa. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 11, kuku ni ji 6. Shi kɛji hemɔkɛyeli bɛ lɛ, anyɛŋ Nyɔŋmɔ hiɛ asa. Ejaakɛ mɔ ni baa Nyɔŋmɔ ŋɔɔ lɛ, ja ehe eye akɛ eyɛ, ni eji mɛi ni taoɔ esɛɛgbɛ lɛ anyɔmɔwolɔ hu. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 1, kuku ni ji 17. Ejaakɛ no mli ajieɔ Nyɔŋmɔ jalɛ kpo yɛ, kɛjɛɔ hemɔkɛyeli mli kɛyaa hemɔkɛyeli mli, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ, shi jalɔ ni tsɔ hemɔkɛyeli nɔ lɛ yi aaana wala. Hallelujah. Korintobii awolo ni ji enyɔ, yitso ni ji 5, kuku ni ji 7. Ejaakɛ hemɔkɛyeli naa wɔnyiɛɔ yɛ, shi jeee ninamɔ naa. Hallelujah. Efesobii awolo, yitso 2, kukuji ni ji 8 kɛ 9. Ejaakɛ duromɔ akɛhere nyɛyiwala kɛtsɔ hemɔkɛyeli nɔ. Ni enɛ lɛ jeee nyɛmli ejɛ. Nyɔŋmɔ nɔkeenɔ ni. Jeee nitsumɔi amli ejɛ, koni mɔ ko akashwã. Hallelujah. Abɛi, yitso 3, kukuji ni ji 5 kɛ 6. Okɛ ohiɛ afɔ Yehowa nɔ kɛ otsui fɛɛ, ni okɛ ohe akakpasa bo diɛŋtsɛ ojwɛŋmɔ. Kaimɔ lɛ yɛ ogbɛi fɛɛ amli, ni lɛ eeetsɔɔ bo gbɛ ni ja ni onyiɛ nɔ. Hallelujah. Yakobo wolo, yitso 1, kuku ni ji 6. Shi ekpa fai yɛ hemɔkɛyeli mli, ni ekaje nɔ ko nɔ ko he ŋwane. Ejaakɛ ŋwanejelɔ lɛ, etamɔ ŋshɔke ni kɔɔyɔɔ tswaa kɛyaa kɛbaa. Hallelujah. Mateo Sanekpakpa, yitso 17, kuku ni ji 20. Shi ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛhemɔkɛyeli ni faaa lɛ hewɔ. Ejaakɛ anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛji nyɛyɛ hemɔkɛyeli ni tamɔ sinapi wu lɛ, nyɛaakɛɛ gɔŋ nɛɛ akɛ, Fã yɛ biɛ kɛya jɛi, ni eeefã, ni nɔ ko nɔ ko bɛ ni nyɛnyɛŋ nyɛfee. Hallelujah. Mateo Sanekpakpa, yitso 21, kuku ni ji 22. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛaasɔle nyɛbi kɛ hemɔkɛyeli lɛ, nyɛnine aaashɛ nɔ. Hallelujah. Mateo Sanekpakpa, yitso 15, kuku ni ji 28. Kɛkɛ ni Yesu here nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Oo yoo, ohemɔkɛyeli da, afee aha bo tamɔ bɔ ni otaoɔ lɛ. Ni atsa ebiyoo lɛ yɛ nakai ŋmlɛtswaa lɛ nɔ nɔŋŋ. Hallelujah. Marko Sanekpakpa, yitso 9, kukuji ni ji 23 kɛ 24. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Okɛɛ kɛ oonyɛ. Aaanyɛ afee nii fiaa aha mɔ ni heɔ yeɔ lɛ. Ni amrɔ lɛ gbekɛ lɛ tsɛ bo ekɛɛ, Miihe miiye. Yoo, obua mihemɔkɛyeli ni mibɛ lɛ. Hallelujah. Timoteo klɛŋklɛŋ wolo, yitso 6, kuku ni ji 11. Shi bo lɛ, ao Nyɔŋmɔ gbɔmɔ, Tsoo nibii nɛɛ anaa foi, ni onyiɛ jalɛ, Nyɔŋmɔjamɔ, hemɔkɛyeli, suɔmɔ, hiɛmiamɔ kɛ kpoofeemɔ sɛɛ. Hallelujah. Yohane klɛŋklɛŋ wolo yitso 5, kuku ni ji 4. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ fɔ lɛ, eyeɔ je lɛ nɔ kunim. Ni kunim ni wɔye je lɛ nɔ ji wɔhemɔkɛyeli. Hallelujah. Hebribii awolo yitso 11, kuku ni ji 11. Hemɔkɛyeli Sara hu kɛna hewalɛ ni ekɛna musu. Ni lɛ ni egbɔ eho aahu lɛ, efɔ. Ejaakɛ mɔ ni wo shi lɛ, ebu lɛ anɔkwafo. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 7, kuku ni ji 38. Mɔ ni heɔ minɔ eyeɔ lɛ, bɔ ni ŋmalɛ lɛ kɛɔ lɛ, fai ni wala nu yɔɔ mli aaajɛ emli aho. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 20, kuku ni ji 29. Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Toma, ni ona mi hewɔ lɛ, ohe oye. Ajɔɔ mɛi ni enaaa, ni kɛlɛ amɛhe amɛye lɛ. Hallelujah. Timoteo klɛŋklɛŋ wolo, yitso 6, kuku ni ji 12. Wuu hemɔkɛyeli he ta kpakpa lɛ. Mɔ naanɔ wala lɛ mli. No he hu ni atsɛ bo kɛba, ni ojaje jajemɔ fɛfɛo yɛ odasefoi pii ahiɛ lɛ. Hallelujah. Romabii awolo yitso 10, kuku ni ji 11. Ejaakɛ ŋmalɛ lɛ kɛɔ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ enɔ yeɔ lɛ, ehiɛ gboŋ. Hallelujah.